nabo ko affect abantu abaiga banyarire guchaka guchange lifestyle roche kunyarikana nga no mwana moke umuntu munene nere ukumudirect na kyakoragira gusimbo gimaki lifestyle kyagochora bona abaiga kunyora bachakire kwechorere lifestyle nabo kunyora sana bako ba affected na shida yiga ndio ina affect sana omancho mo rigereria ni gotogendete kunyago gose miguru yobo menyubia kuragete mbefema tukubate no munyagitari tukurochinse mune cha Bosongo Hospital nekera gutumanyenga ininki gastritis mbantu ki affect mono utatebiringa bracket nere abantu bakunyara kwa bako ba affected sana kubwa abande nanne mona kiruto kwa na gastritis umongera na risk ugali origiretio kuboringa oneke ninki mogoteba ikino koigunga na macha ugutira maybe utebirenga ne lifestyle gusangira umuntu agucenje nekera biro monene nande mono kurwase abana basinini bontebe kurwase age ya 2 years to 5 years around there na gastritis ko ba affect ono abana baiga kunyora mono bari bako bari bakoragere buna bayibori babo tuguchakira gabu gastritis one of the risk factors ekyo kiguchangia mono gastritis n'ekindagira kiri omuntu okunyara kori ono nyago kunara koragira kikori kindagira kiga kire processed mono ko bwe kiga kire indigenous nabo konyora ng'oborero bwa gastritis bwangere goso asomobero igobono abana bega bake abega tokonyara gochorera kindagira tokoba tubonete twabachorera buya igere nini mochando yiga bwenda tobise gochikoba bwatabara bake anene manigo macha yako nda affect yenda bono nini riri ko amasha igagochi arwasenda eyo it is one of the signs yo korokinga enda yago yangere gutwara umuchando wari utari kawaida kyagera riri umuntu ore kawaida riri ko aragire biyendagera yago gose riri utarari kendi tubonete ko igumuchando ndi wensi asenda igo kumyako igunga amasha amachuangere gosoka gose sazingino kwigunga okwigukoroka koroka gutari gosoka gusabane mbaroro riri yasukire yabera advance okonyora naye bono gwachakire koroka igabono enda yawe yabera affected ekinga egetambi bono obwenete eyo ere one of the sign yo korokinga enda yawe yachakire gutwara umuchando igere obwenete kwanyo kwa identify umuchando bunoyu kwanyara konyora bokonyi asenchirere eyabwangu omuntu mo rigereria buno igwetingane kirwanda ke kwanyare ko bago develop macha iga kunyara ko baga gutira maroro nekero wente kogenda anana ke obonyoro buringuri taribo anena ko muntu na risk ugalia okwigwa macha iga washomo otebanga guse maybe nendagera nariete maybe for example mungina na risk ugalia okosanginga ekeralira manyabwale naligazi yiye kunyara ko bagiye gutira otebanga maybe nendagera nariete takwenda nyagetari bono buna twarure goteba amacha iga machu ne sign yo kworokinga enda yachakire gutwara umuchando igo no bwenerete wagenda nyagitari kwanyoro boringori igere kwanyora amario gari abwenerete tubisikonya kwigorera mariogo gose korwase chiduka cha mariogo yagera mbako manyanga muchandoki ongeire go develop gose no yokare bono oboringori nabo enchira yekene eyo muntu abwenerete obwatiriri angire kwegwesa indende yonsi yasomubero nandake omurigina ruraboringa inchekera onkoboka engo igukoroka gusenche keronko ngoriendagera kete kwigwende kunduma gusenche kerongo nakorire gintu gitiga tindi kwigubuya signs injiri chesi tiga chumurero bwate gastritis signs nechi nyinge chikoba lakini bono egente gitanga ninkeringa nabikunyarikana nga kwarire ndagera kwigwire bobe gose turaragira okwigunga amacha yo achakire gosoka enda yachakire gukoroma ake gose kwigунga riri oigwete nga enda yaichoire igwate egasi enyinge somubere
alafu riri kwarageire nabo kuigunga nabo gutaka kuruka asa abandi mbaroro bakugenda ase kiwango paka giokuruka abandi paka nonye ya kuruka uruka amanyinga riri yachire stage engao riri kwaberire n'oburiro bwega mono ase engaki ere entamba ake utaranyora obubwenerete konyora kuikukuruka kwaruka nonye mpaka kwaruka amanyinga eyo ekworokinga oboriro bwega kwaberire nabaro bwase omubiri ase engaki ere entambe obwo utaranyara konyora obobwenia buna buganire bono ebintu buna okwigukuruka amachayi gamaroro riri kwarageire nande pia nobonete ku identify nkige korente shide nabera nyarikanenga chindagera nchirororo okori cyakumbuchandonga bunoyo abandi bararoro riri batararagera riri bayigwete hamu yo kuragera bakongya gutwara umuchandonga bunoyo barororo riri nonye riri baraire ekemambi batarabuka chinsa 11 bakongya koigu umuchandonga bunoyo bono echire dynamic chiko present inchira ere ao ni what types bono categories gastritis muna marwira ndonspi na bwate type mono gastritis nere ego affect ensemo ya gastric enda bono alafu marwira nande gastritis nere yende ego affect the duodenum like duodenum ne part yo enda korunse iri bono after digestion part nere yo ekoire ndagera gosyase chi intestines ekorokwe duodenum bono gabuno kanyora muchando yo gotoka igo chire chi aina ibere gastric neroro ne chi duodenal nchiroro na samarura yigabere chonse chibwate different go present chire ne style inge ere tofauti onsi tarikobwekana in as far as ere tashigotumika nerimo bono obonete riri bono gwikire bona nyagitari wachira story riri togokoringori na riri tokonyara kumanyanga gastritis keye kobwate gastric kobwate gose duodenal obwate alafu nande gastritis ngonye classified ore into two nere koroku acute eyo yachagete mwisonde teraba mono enyi teraba weta matuko 14 days eyo onye gokwigura rero mambi yatuma gose any period less than 14 days eyo ere acute lakini into kyaberiro mubere for longer period ekoroku chronic bona nechi nebiga byonsi abiro bibwate different approach ya management maybe umuntu nari uchakire kuigubono iga itotebanga buri bwangu achakire kuigu symptoms gose achakire kundankurumire ochire nyagitari n'umuntu nare okunya kumbi uri bono okunya kumbi gotebanga ndake nindagira nari etembe gingo change ntakwasawa obere irase myaka tutebe myaka modani tu usemya kebere abantu abonsikira bagucinya gitari ebipimo nebe mu moko bakorera amariogo naya mu moko ba gusena kimogo ba treat kulingana na marieta obunari narakoro ku acute narare chronic na kukorwa samarieta ayo treatment tekobwekana kyagera no ene chi investigation so koreru chiriko bwekana in as far as chire related baroro buna bega ba chronic bakogani wakunonye ne chibicha chienda chiri abantu bega ba acute batari kunyara gwekera ase kiwange kyo yego nonye na obugwenya ibore tofauti kulingana na buna kogocha riri munyagitari aho koringori nabakunyara kumanyanga umuchando yego mwirire chinga kichingana naki nande mariogo kyo kunyara konyora igo bono tari go cyabwekana abera nyare kanenga no ena abantu babere no nyamba tato ase nyumba bayigwete the same bayigwete ende eko baroma the same way ogende nyagitari ondetera mariogo aho nche nyare gutumeka teri go cyaba igo kyagera orire bwao nabera nyare kane bobenga bobwekaini no bwane bone igo nonye n'umuntu gakwigbobe nere buyanga onyara goikanya gitari ero monyene bigero nyara konyora ububwenya
kulingana n'omukyando we bimwikirite igo ririo gocha nyagitari ebipimo bagokoreru mbiriko bwekana neba tutebe bibwekaine ibibwekaine lakini ase omonto ore acute n'omonto ore chronic birororo oyonde akonyara gokoreru buno yo chronic akonyara gokoreru ebyo omonto bo acute atari konyara gokoreru. Igo ebyonse bire tofauti. Yes, bono mwancho murigire ni gwetinga anda kenekero gwatigire gusama chayiga gutira agutirira senga kentambe kero kugenda nyagitari turi guchikonyara kaba gutwara ubwenyo ubwekaine bo muntu uri uchite mapema igo nekero to gotabingaki aso bamenyo biya mwancho murigireria nekero bwente kugenda nyagitari mapema nekero koiguri tsaini bune chiga konyara kaba gupimwa na konyara kaba gokubaniwa mapema andake omongina nari sikukari kuburinga na manyete gusiningenda nyagitari ko ryo burirobo inabugitinga nigento gigutira igo alafu gecheke bwene nabire bona matuka mange maybe nekero nabira matuka mange burirobo ga ninkipora nyare gonkorera sumoberone buriro bonde bwensi bori barasa omubere botaranyara konyora obubwene bobwenerete gochibore bwareta complications buna abukare nateba bantu mbariririe oburiro bwaberire munasa omubere okonyora bono bwang'ire korenta chialta obundi mpaka bwabocheire enderi okonyora bono noe nukuruka okoroka paka noe namanyinga kiagera affectiri ensemenene yenda egento ningere ko perforation dewa twere chialta chiri chaberire mono ngo chichire cha perforate cha swano ine chi organs chinde aso mubere igo bono abandi mbarororo konyora chiwa affect mpaka bikoru bono gabwa senda yatirimbuka gochinse alafu pia ne ina a predisposing factor yoborero bega bonde bokoro kwa cancer yenda bona bera nyarekane ngaye gokobera gabu gokobuto utari konyara konyoro bwene bwe amashayega marura yega machwago cha sumun nabayo komeke onyore no nyenkanza nabayo need predisposing factor yo konentera cancer yenda igombiya omonto onyoro bwene bwega senchirere eyabwango tobesikoberanga oganye koi kuganya gutumeka mario gayega kurunwanya na sechi pharmacy utaramanya mboro ireki okorwari anene mono mwancho mutegereri no bwato moroire iskoga maybe ego experience egento bunekeiga gusoko igunganekera rire egento akoigwa ng'amachengo mutirare usanda kenekero bwateri swali utegete gotobori nabo kunyara kuba kugotobori gwetera sinambi yoro cha screen gutwakire simi gusotorikere ujumbe nekero tugenderete anene mono umuroire bunu yiga uikire nyagitari nekire nyagitari opimirwo irwa mariogo nanda kenekera chiro tumira marioga yiga fote period tebe 1 month obwenire ninde uchiro iraniru nikimo chamwa mukorekera chiri nyagitari ebintu mbirororo bikoroku chi risk factors chinkorenta oburiro bwiga tugukwanira rero tari ndagera yoka ekorenta eshide yega nonye n'abantu abiga banarete kutumike kinyowe kigekeroro pombe alcohol ngo babare affected kiagera abanga okonyora bagutumika nonye ndiri batarari kindi korwa senda bono yanyara gukora system yenda konyora yabere affected yasamba walls chi walls chienda bono gente getangani obugweni butangani pi omuntu gochakira no go identify inkikeria kiagerete natware shide yiga yenda onye nechindagira nchire chiri go identify chiri okori chiri chiko gera kwatware eshide yiga asomoberogo litangani piri rino genderera kunywa mariogo no bwenrete go chi avoid kagera no tumika mariogo otari go avoid a risk factor yagerere watware robo bado muchando oyu ngochikuira nore asomobere igobona riri kwanyure chintetere gosiriri ogenderete n'ubugweni nobonete kwa manyanga muchando kyogerete ngatware eshide yiga kwanyara kuyo avoid onye nechindagera chibwate chi acid chinyinge nabo ogochitiga ke gwatumika echo chire ombadala nechindagera echo
onye n'ebintu buna riria abantu abange babwate stress nabo konyora muntu gose tori koragera bono riria okobenga kintambo tari koragera acid eri gotoka asenda riria koba produced yanyora ngano nyendagera teyo yachaka kugosamba igo bono obwenete no endagera wari engaki ebwenerete nini ririo nyene chi stress kwa manyanga na kyokonyara kumanage chi stress echiga chiao igero mochando iga tobesa okuiranira nande igo bono zaidi yo gutumika mariogo nubonete kumanya kumanage factory egerete ugatwara oburiro obu ase omubiri obu ekyo nakyo ekenene nonye nechintetere ne option ya kabere igo bono obonete go identify mapema nkiye kogera natwara omochando yiga igere kwanyara kumanyanga notumika noe nechintetere ngokobwena chire bono lakini chance yo kuirana neroro igo obwenerete kwamanyanga mochando kiori nkikeria kogera gwatwara omochando oyu igere kwanyara kobitumika byonsi bibire bibere igere ochikonyora obugweni obubore obwekene wakora butari kuirana ndase omubere yes bono mwancho murigereria korwa ase studio nigo turi no munyagitari korwa ase nyagitari ya Bosongo iyo gotoka ase pare ne korwa Bosongo kogenda Kisumu on your left no kubanyora gari anda konyogotete gose kuruche ngano bwatebo kungobono bwiga nabo kunyara kubago kubatale nabo kunyara kubago konyora obubwenya korwa ase chinsemo ne cha ujumbe endo chomusubate magonte binga omwana one niga bwate myaka 3 nekira bwate myaka 3 nekira kogenda ase acha ya yenene ngoranga ni kama iko na damu alafu ako complain akoromwa enda sana inawezekana akona gastritis ama akona ulcers kororita ngani ribuna twacha kantwate banga chi complications inchirororo bono taringa riri chialse riri kwatwarira mochando yiga so mubere ngonyare kanerenga wa affectiri chi system chinde mano amanyingayo riri twate banga riri alsa chaberire mono so mubere ngonyaro koroka amacha maroro akobwatikana n'amanyinga lakini onye to kunyara koroka egeko kugenderera kugenda se system kwanyara konyoranga asokire nonye nase echo enene lakini bono amatuka amange gose engaki chinyinge tori konyora kere fresh kuna ririere riri asokoroka okonyora gose n'amanyinga abwataine gose are amamwamu obwabuna bwenerete ngoba eyo bonete gochirana nechi sign chinde abonete gutwara nemechando buna riria koragera gose riria igwete njara enda nkumuromere alafu riria kogenda echo kwanyora gose echo yaene bwate amanyinga gose egotwara obokongu ogosoka ebintu kerige korokunga constipation nero is another sign ye a complicated gastritis nabyo kunyarekana ng'omwana oyu nabwata omochando ongabuno oyo igo nabwenerete ko take step anyare gocha nonye nyagitari yaitu akorera oboringori igera anyare konyora obogweni bunayebwenerete aso kubainuri ntagito by direction nende gucha ase nyagitari ya Bosongo boni nyagitari yaitu ya Bosongo egotoka ase omochio manene okisi ebare nene ya kurukisi Kisumu okoboko kwa okobe Otareke junction ya okogenda Migori abo okoboko gwokorio nabo okobe nabo kurigeria side ya Rugoriga nabo korora egorobe nene gabu naberikire Bosongo hospital ni kara ya blue specific erikire Bosongo kero tutigareta ase ujumbe kura si assembly ya Facebook ndocho muntu akonte akubolinga nte natumire amarua sengaki iboneka myaka 3 uyu anakunywa pombe kolende ndiri guchuko kwa narieta akonte binga nigo natumire amarua se myaka 3 bono kolende bono iga ngo igunga nigo nde saini akonte bende yayichire alafu uchakiri kubimba chinsanyi cha magoro uya kona shida gani inaweza kuwa ni
iyo gastritis igakoragwo atebinga inakuja na pombe. So buna riri twagoteba kurumagega a risk factor yendeyo oburiro bwega no kunyu amaru mono bono erenga kiyae atumikira amaru myaka 3 teri myaka mike nabera nyari kanenga nabwate omochando yiga bwa gastritis gosenyari kanenga otwarire no mochando onde or related na marua yiga igo teri conclusively nga riri gwatwarire mochando bwenda gosoko igwende koresana goseko igukoroka goseriri okoroka nonye na manyingayu teri conclusively nga omochando bwate gastritis abira nyari kane gastritis eyu no mochando onde bwenda nabo okonyara kobanga no affected igo nonye nere nare advice tanyare gotarere nyagitari yetenene ya bosongo igere tunyare gopima twene kinga kwedi no buriro bwega bweka bwate gose nabera nyare kanenga bonde wasoira somoberwa anyare konyoro bugwenya unigwenerete. Asante. Nekirontegerete se ujumbe from my inbox ndocho munta kumuringa nataka mnisaidie, mtoto wangu ako 5 years, sometimes anafika nakaa ni kama nakufa ndurume akiwa kwa usingizi, mtanisaidiaje jameni? Timetinga nonyare kumadvise yo guse anda kenkora matebi riswari eryo nerige yarire in as far as rira isiko ya topic ya rero obukonyi gotoka buri omwana bunoyu nabaranyare kanenga omochandoro mungao nore abwate igo bono omwana bunoyu nabonete gutarira asinya gitari yeito anyare koringorigu anyare korora nonye no munyagitari okorokwe pediatrician iranyare komorora emotebi mochando ki umwana yigabwate nandi nakiaranyare gokonyo igo bono kagocha sinya gitari yetenene ya bosongo nabakonyora oburingori nabakonyora nonye no munyagitari okorokwe pediatrician eyue konyara komorora nandi motebi mochando kiabwate nandi naki mariogo kiakonyora mbogwene ki agochikonyora omwancho murigereria nekero kunyara kabako gotorikira anda kanyo kubato kubori gose onyo ku experience abakongo bonga buno boiga ndabagotonyera gwetera se omtandao Facebook ase fan page ito ya Getembe TV obeke igale comment gose question nabato kunyara kubato kuyitera nabagotonyera kuba togokwerera burungi nakyo wente kuba ekogo kora nekero tutigarete boigo ase ujumbe naona watu ni wengi sana wananiuliza nara igo kuburinga nachite nyagitari kaigwa mariogo H pylori naberege ngotumia mariogo ya H pylori asenga kintambe bono egekoro bururu bugucha na inde bokogenda lakini hakuna change. Inaweza kuwa ni H pylori kweli ama na tipu kitu kingine tofauti. H pylori nire one of the tests chigo chichia koru nyagitari irigwachire kwanyora irigwachire nyagitari no muchandonga bunoyu one of the tests chigo koru ne AMO yabone ya H pylori na nabera nyare kanenga oiru amariogo ayu H pylori lakini ekose yagerete atware to muchando oyu taranya identify bado igo nabera nyare kanenga amariogo yegango nyatumikare lakini ekose eri nene egereta gatwara muchando yiga OH pylori taranyara kunyanyora nande ko yetibu riria kunywa mariogo akoigo ngobwenire gagukora mariogo omuchando ori kunyara kuirana igo nabwenirete amanye ekose nereria anyare kunyeshugurikira nonye nero alafu nande chi class nchirororo cha mariogo combination ya H pylori kiti gutwara egetangani nkerororo kegosinyika nabo kogenda amariogo ye class gya kabiri igone gwasinyira mariogo ye kwaetu litangani nabo kwere nyagitari uchencherwa mariogo oyo wa mariogo are more stronger than amariogo ari gwetu amatangani nabe konyarikana. Okay,
Asante. Yes, wano mwanchuma tegende kyo tegende kunya wesemi anene mono igoro yo minyo biya koroge Tembe TV nekyo to no minto munyagitari studio uyo korwa asenya gitari ya Bosongo akotebinga nyagitari ya Bosongo ni gutuka se pale ne kurukisi ikogenda Kisumu on your left kiro wikira se junction junction ikogenda Nyamataro kwenda I think Kirole junction abakuja daraja Chiro usotire uchigesonzo zali on the route ya Gesonzo I think on your right on your left koromo chomane no gusi inyagitari paintire ne kara blue. Okay. Igabano kubanyora indonya kuba kuberesera bakungubate nibo banyara kuba bago ukubwenya kurase ensemeria ya mabolyo kurase ensemeria ya mabolyo ndocho muntu gonte binga inche naperege ngotipo gusege ngubweni alisa samatuka mange lakini teri kunyara kuba age kubwena boneka ni gombate kuru akonte binga iganyore talisa nekira betenda yumano yo mutangi akonte binga wikira bone go mano ni gabate miaka 10 that means otwalira lise yigase miaka 10 akunyara kubaga ko yubweni ndio goki ora matebe aranyara kubaga gutumia irinda nyara kubaga gakubwena alise yiga ya muchandira samatuka mangi buna twatebire kurumagega gabu bone alisa bune shiga cyae chikoro kuchiri cyaberenga kentambe chiri chronic na maine kuri gutaka kumanyanga na checho test nere gochi yakoru eri egwake bicha gochi asenda go identify chalse chiga ziko kiwango gani gose chia complicated chia twarire perforation gose ne chialsa nkiwango kichekerere iribono gwakorire bicheyu nari umunyagitari akonyara kumanya na mariogoki agochiokoa alafu nande nkunyarikanire nga nonye riri gwatwarire chialse chinga kintambe egentonkere gikoroku culture sensitivity kego koru kyanyara kumanya nga eshide yego bwate ekorentu na bacteria ki gose ningi kyagerere omuchando yego berire nga kintambe yanyarekana nga kwarusibu yachigopimu igere kwego rio gorire specific to the infection eri yatokire ase enda yabo igabondo buno yo twarire umuchando for a long period neri advice to washe nyagitari okorerwe vipimo mbalimbali bire complex igero chikunyara konyora obogwenya bunebwenerete kulingana na ekosi oborero obubwa. Asante. Ngagite nga kwanyurira maeleza yukura somo nyagitari nga nekero bwente kogenda nyagitari nyara kogokorera bipimo tofauti manyenga ekosi iyoborere bwigo bwatenere yenande mali ogokejega obente kuba kunyara kuba kugutumia ino nyara kuba igoko obwena mwancho munigire nabo kutunyara gwetera 0741 inamba ye TV kose ye studio 0741 49 97 26 unyara kuba gutwakire simi anda ko tuboliri swali riri bwateria nyara kuba ligo guchanda samatuka mange igoro yenda yao nabo igo nakyo ugofiriti nekero andake kwaragire bakunyara kabago kuboli ndetse kubatoko kweresera kurwase studio nekero turi no munyagitari to kurwase nyagitari ya Bosongo yugo chigutwerera bijya nabego nago tebina kitobente komenya asobo menyo burobya daktari andake umuntu narogoteba nga kidogo pale natama itaigwetinga maybe style kiri kuigwa ose symptoms kiri kunyara kabago kuigwa ili ndo manyanga ni mata kogenda CBP munjiri chechiga andake mbona nyare kabaga gutune enekero kumunyore oburiro bwa gastritis bogo cha ase echinjera au nabira nyare kane to twara chinjere chiga chionsi mbare bago twara chionsi mbare bago twara nonyene yemo teminetinga ubonete gutwara chi science chiga chionsi egento kego chikiaba mono neringa riri kwaragire gose riri gwetenjara muno okonyora kwanyora amachu korwasinda ande yake ngo chore kwaigunga okwaigukoroka abande mbare gwikiranga baroka okwaigungende saine gose riri nonyo koragire okwaigungenda yaigotire ngambwango mbaroro riri nonye bakogenda enene okonyora
etari gocha bune bwendete mochando ori mono tokoroka ng'a constipation gose HA aje gocha kerenke kubwa buna utakagerete bwenerete gosoka ayuna yande ni chisign chire classic asoborero bwa gastritis bono ririo konyora kwaigure nchirenga buneyu asenga kire ntambe nabere advisable gwaikase nyagitari kwanyara gupimu yere nyare gukororekana ng'a mochando kiobwate onyore konyora oborwaire obogwenia nebwenerete. Kura sesemo ujumbe nindo chibegori ibori riachire oyiga kare kubori ng'a omwana one niga beri ga complain ende koroma korakini nekero nkumwire nyagitari nigo nkwegwa mario gona nyara kobagi nkomwa nekero na mwira singa kintambe niga chitaga pimu ngatebigo ng'a niga bwate H pylori andake nebe ng'a nekosi ya mario gari abere ga kunywa mange ekobwati mariogo ki akunyara kunywa amariogo narororo akorokuchi NSAIDs gokogenda nyagitari gokwegwa mariogo akorokuchi NSAIDs for enga kire ntambe iyo ni dawa kama gani sasa bono chi NSAIDs ni chinyinge chiri lakini cho chigotoka se chinyagitari chito mono gose nonyene chemist gose pharmacy andonsi erange na sore ana neriogo buna brufen gose riogo rinde ryonsi bwate content ya diclofenac sodium amariogo ayo naro agotoka mono ase togotoka igo goko nara gutumika mariogo ayo mono gose kwanywa mariogo ayo nonye nasinde tari kende bonete kwanywa riogo kwaragera kwamanya kunywa riogo igo bono gokunywa mariogo ayo nonye ndiro tarari kende amatukabera atatu nabo kong'ia okonyora ng'a kwang'ere gutwara omochando yego korogo gastritis igo bono riswari eri buna riachire ribori eri buna riachire igo nabera nyarekane omwana ogo nyarire gutumika mariogo anga kabura buna yaiga utaramanya igo nabera nyarekane ng'a amariogo ayo atumikire arentire omochando buna oyo korogo ng'a gastritis ase omwana omwake na nari ririo okogenda nyagitari ngochiore kwaboriwu ng'a konye mariogo ande naro gutumika gose kwanya kogenda nyagitari kobwata omochando nga buna oyo mariogo kigwaetu nobwendete at least kwanyora ng'a nobwate nonye record gwakipeti eyu mariogo ari konyo gutumika kwanyara kueleza omogweni ogo onyara kumanya naki agogokonya igo chances nchire ng'a mariogo ayo gakonya gutumika nabo agochangia ase omonto gotwara oborwaire bwa gastritis iko naboranyire ng'a na mariogo yatumira ase giki gitambe amoretereire na nkonyarekanire kiagera mariogo ayo nare ase chief factors chikogera omonto nyara gotwara oborwaire bwa gastritis. Nekero tugukorera kigima gikora ndoche director na kontebi ng'a Vanessa Mbaye riswali riomorio ndoche kurwa sensemo ya Facebook ono musibati korera kontebi ng'a nigo nkoro musana senda enke enda ya nenke napata maumivu sana na nikienda hospitali wananiambia ni kama uko na acid nakia kontebi ng'a acid ni kama hiyo gastritis acid gastritis tutebene rieta ria nyagitari lakini togocha isiko gaiga ng'a layman gotogoteba ng'a acid yaichoire ase enda yago bono yanyarikana ya transform gochi gastritis igo basically gastritis na ekorentu na ogotware acid nyinge ase enda yago buneta bwenereti igo gagotebigwe acid nere nyinge gako bwekani n'oborwaire bwa gastritis obugocherera na nkorororo maybe itogukorera bono ase bantu bari baturigerete rituko ria rero osembarago baya rero inakio omonto abwente go prevent tonyora gastritis gose acid eyiga igotira nikio obwente gokora ibona bono omonto gastritis majorly omonto obwenete kumodify lifestyle yago lifestyle egwenteire ebinto ebinge sana gochakera
buno kumanage stress tiago amarioga ari okonyu endagera eri okori nebwenerete gwachora ndagera ki nande kwari endagera eri indigenous. Indigenous togoteba ne chiga chikoru mogondo kari chiga chibekire chire canned chire processed chikoru ase eviwanda birio konyora chi chemicals chiri chiburukaniri chigo chichia temper ne normal acid yenda konyora nga omonto gwachakire go develop omochando iga bwechi alta chi gastritis igo mono nebwendete kwaroranga binto kibiri ukori asindagera yao chi fast foods chikoro kuigo bose chiga chire fried mono chibata mafuta mangi echiga chikogoro ku supermarkets chiri gose chire canned echiga chire imported okonyora chire chibwate chi preservatives chinyingi chigo chia temper ne normal acid eri gotoka asinda okonyora omonto ogo develop alafu nonyendirio kogenda nyagitari nabo gotebia omunyagitari nga ande nabwate omochando gastritis igere noina marioga gokwa tabesa gokwa marioga ari agochichangia omochando iga nando oboke ase omobere ogo barito gotumeke kenyoge kororo nabo gokeira ngora onye tokonyara gotiga gose kwa make sure kwarageire buya kwigotire kwamanya gochi kunyue wacho brudika onyari. Yes, bano machomo rigere ni goka kabere na inchero sinigesare kurase studio na magene ito kurwa chinza mone cha Bosongo Hospital nekirete gokumanye na bigo kusemia igoro yobochenu baito na bigo kumenya kuya gwikirega ndochinga no tugukurira gwike gochari tukoria Tuesday nekero turasanga monaya nenda sobocheno bya tumenye ngana kito bwente komenya erinde kone kinga eriti itongobere engiya urase side ende erinde okwenekeringa chibichana mariogi chiago cheire igotware ngeno yokurukwanga atsan atakumutebinga mbia mono sana so kwenekeringa chibiche chiganiriogi gichago chira senchirengia kigima. Bye tumire next week on Tuesday ibakondo karose negesare enyagitari ya Bosongo Medical Center igoba bwatobokoreri aho bunabono mbabwate pharmacy eyibwata marioga onsi mbabwate lab department asibakolingoria amarwire au babwatobokoreri bwa ICU ulia bwa theater guse radiology mbabwatobokoreri bwa oncology gukora bare dialysis mbabwate emergency wing na wigo amarigania buna yegoro asibo igo babwate maternity wing igatiyo bokorera ibondo bunge nigo bagotoka sebara ya Kisumu Migori imeyo muchiga Obosongo asamange bakiresi bigwetera se chinamba cyabo 0111964576 gose 0742328552